Nau vuak, nau nei kimu zong a kibe poi in. Koimah kibe lou e, chin chu hi tabang buaina hi ni khat leh nang innsung a tung thei, kei innsung a tung thei, nang khosung a tung thei. Nute duty Kaprang post a aw. Nute duty a gah mahmah zing in ahi. Kaprang post a aw. A ban leh khosung a thu hong kipi te koimah absent um lou ding, innsung a mi khat chih kipi. Unit a nute ho census thu hong kipe tu na lai ding ahi chih toh chan i gen chih uh hi te. Ka chih bang chun, na sopi, na sanggam, ahihlouhleh na ko, duty mun a va thang lou ding chih toh chan, i hetsah chih lou hen chih chu ka chih hi tin, tu in President nu in, amah chih nu mang zong leh, phat ni kila tin, tauna zong kipatna tauna zong, amah na in man ding, a ban leh, mi zosia, post mani tu theihna ni ba, post 1 a koikoi tua, post 2 a koikoi tua, tu leh ni tu tu ni, tu leh President nu phat na. Post hi a mun mun a ka hong kihop deuh ahi in. Hoilai lai hong kichu diam vang ka hep pan na tua hi a, a him phun deuh ahi. Lamkai ho. Chulai inn nung langa khawm mi om nalai hi na. Ka chi lele poi in, chulai hi ka den a ka kap zing hi in. Chulai a khu um hi na mi a pang lam. Tua hi keimah keimah pawl ka kizoh diu hi na, khu khua hi. Kei ho veng ho hi. Post ka lhun phat na la kan sa ke ding hi na. Chulai hi kei ho post. Phaipizang chi touna, chulai hi. Sepai ho hong lut kha hi le, lut sa lou ding. Kei ho sisi hi chulai post ding. Kimonum a zong ban le, Haolai khopi a zong. A mun mun a ka kihou mou hi na. Kei ho hi chulai hi ka hi uvin.